la escuchaba. Oye, el motor es que soy para arriba porque los tíos son animales, tú. Ahí te agarra.
José. José. Ahí hay unas piedras. No está hondo. ¿Está bien a gusto ahí? ¿Yo también? Vamos, ahí está nomás lo bajito. Está buena. Un ostión. ¿Lo abriste? Sí, que sí tienen. Todos estos son ostiones. Haz así, con la pistola. Haz así. ¿Cómo te llamas? Miguel. ¿Por aquí vamos a pasar? En la orilla. ¿Alguien anda ahí? ¿Ya salió el video? Qué bueno.
Sí. Sí. Sí, ahí, vete. Bueno, ya agarré otro. Sí. Andaban unos grandotes ahorita. ¿Cómo así? Sí, como de 2,5 kilos. Gato. ¿Cómo es? Muy bueno. ¿Nos vamos o qué? Como quiera, ¿para acá no he ido?